pirata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ang mapagmalasakit ay ikpami. Aminan mi loring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keko. Ban manakit kapatawaran ang pomdye. Lalapit kami keko, kaniting masipit na pamangailangan mi. Adon mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakala kasakitan kay kami, at may kamateno, karinda kalatao. Adon mi ngayon keko, ing baligdan mo kaming mitmon lugod, at yachat may kay kami, ing makaulo mong gamot. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo loring tao mi tutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat no. Bendisyonan mo in sablang pamagkapilit mi, ban mapupusno iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi loring sablang lilingap karimi salunan, ban makasuyo lang karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasignangan mo in pamagtagulaling ting sariniro, king pamaglingap karing masakit. E mula paborin miyawa kaniting sakit, ipanalangin mi loret ang miyawa no, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo loret ang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alangangang kapaynawan, yatamayang unabi. Pagkala mo kay kami, ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap din sabla, at ban makasaw kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana pauli ni masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabis kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis, layon tera na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalo na po ning kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong, o kabanal-banala na indunin Diyos, e mo sana pisawili ing aklislikeko, king kagulanan mi, nune bagkus mo kayong ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsud, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulon min Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Lukluk Tapo. Kaniting kapag masisyan, yabe tala po ka rin kaya katamong panalangin di makatuping intentions. Pasalamat dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe Rose Tolentino and family. Special intention, kapayapan pilataning Russia at Ukraine, Dietz and Nita David and family, Rachel Antan, birthday Thanksgiving, Medic Pinlac Jr., Rizal Salas, para king speedy recovery ng Crismel de Alca, Angel Pojardo, Jojo Rason, Wilhelmina Patawaran, Monica De Leon, Arceli Pangan, alang hanggang kapaynawan para kang Kaladwadari Domingo Sr., Jose, Domingo Jr., Reynaldo, Erlinda, Crisanta, Elizabeth, Pablito Sr. and Reynaldo II.
Talakad dapat makyabegin, dalita pamuklat. Pagsayan niya, bitutunan, kamatayan iyang simbol, ing pamaniubli ng biyen. Alleluia, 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 alleluia. Kinagining ipahampo ng anak po ni Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyaw ni Banal Espiritu, mantabi kay kayingan, At kekoan timurin. maya pagat panapon po, Maya pagat panapon ko amo. at payari na naman yung pating hapon kasaguli na biyan yung pating hapon, 24 hours a day, amo. 24 hours a day. Kaya makanya man salamat ka rin 24 hours a day, kaya biyata mo marakala pwede nang malyari, kaya 24 hours a day. At batangin nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masisyan tala paring kasalanan tamo, at alam niya rin tamo lunos na at kapatawaran ng hapong Ginoo. Igang babiye kaligtasan, upaya at tetagan, karing kaya kang alagad, Ginoo pangalulu. Ginoo pangalulu. Igang babiye king kaya kang kapayapan, karing ating banal at takot kaya ka, Kristo pangalulu. Kristo pangalulu. Ikang magdala king kapayapan ng Kristo kaya kami, Ginoo pangalulu. Ginoo pangalulu. Ting Diyos sa may ipaintutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king die alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, binalik mo king kekang balayan, ing bielang hangga, kapamilatan na yung pamibangon mo kang Kristo, ang kekang anak, iba't king kamatayan. Patibayan mo sa ing kaming kasalpantayanan, at pasiglangan, ing kekang kapaninayan. Kapinan man sana, emi pagdudan, ing pangatupad da, ing kekang pangako. Itiadan mi, king kapamilatan, ing ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makinamdam tapo king amano na ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. Karing aldong reto, di natangla ring mapilan na Hudyo, ibat Antioquia, ning Pisidya, at ibat Iconio. Ikwara lang ayamuyot ting tao, laban karing apostol. Pe masibas de i Pablo, at kelad kad de, luwal ning balen, inyang balaro, metene. Dapat, milupong lo kaya ring alagad, at kabang pilulupungan de, mibangon yo, at mibalik
King Balen. Itang tinuking Aldo, kya ampongi Bernabe, Mintalo, Terbe. Kay batdang penaral ing mayap a balita, at kay batdang menikwang dakal a alagad, mibalik lo karing at tsokya. Kay batdang pepayindalan Listra, ampong karing Niconio. Pepasik na ngandalub, ding alagad adis nando karin. At inusukan dalang manatili, king kasalpantayanan. Kailangan tangang dumalan, dakal akasakitan. Ngarang sinabi, bayo tamu milub, king kayaryaning Diyos. King balang metong karing iglesia, tinuldulang makatwang talapanibala, at kambening pamanalangin at pamag-ayuno, peniwala rala, king ginu, akarelang panaligan. Di ngalan lo Pisidya, at miras lo Panfilia. Kay batdang penaral ing amano ning Diyos karin perge, tinaglus lang minto karin Atalya. Manibat Atalya, miglayag lang pabalik Antioquia. Nung nulo kamumulon, mipanibala, king grasya na ning Diyos, para king obrang ngeni, ikwaran ng lubos, agampanan. Inyang miras lo Antioquia, tinipon dala ring miyembro ning iglesia, at beli tarangan, ing sablang depat na ning Diyos karela. At nung makanano ning biklat ning Diyos karing pagano, ing dalan, payinturo, king kasalpantayanan. Menatili lang malambat, kaya bero, ding alagad, karin Antioquia. Ingamano ning Ginu, Salamat kin Diyos. ding kakuluguran mo, ipamalitara, ing ligaya, ning kayakang kayaryan o Ginu. Di kakaluguran mo, pamanitara, hindi gaya ng kikang kayarian o Ginoo. Mayap yalub ing Ginu karing sabla, ing kayang lunus, at yuking sablang dapat na, ting sablang lelangan mo, puryanda ka o Ginu, at ding memalan mo, pasalamatan dako. Di kakaluguran mo, pamanitara, hindi gaya ng kikang kayarian o Ginoo. Mayap yalub ing ipamalitara ing ligaya ning kayakang kayaryan, at ing kayakang kayupayan, impamag-ari mo, alang kapupusan, ari ka, kapilan paman. Di kakaluguran mo, pamanitara, hindi gaya ng kikang kayarian o Ginoo. Parati kang pupuryan ning Ginu, pabustan ing meto katawan, kayang puryan ing banal ng lagyu, king kapilan paman. Di kakaluguran mo, pamanitara, hindi gaya ng kikang kayarian o Ginoo. Talakad tapo man parangalan ni Maya Pabalita. Ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Nga naning Ginu, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo.
tabi kay kayo, At keko ang timurin. pamamasa, king may pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya keko o Ginoo. Jesus, sinabi na ka rin kayang alagad, ing kapayapan alakwan ko kay kayo. Ing kanakong kapayapan, babiya ko kay kayo. Ing kapayapan, ay nakalupa ning babiya ning yato. E kay sukat mababalisa o mitatakutan man. Dindam yung sinabi ko, makoko, dapat mibalik ko naman kay kayo. Nung lugaran nyo ko, sukat kayong tumula, king munta ko, king ipa. Huling ingib pa, may gitsa ka na ako. Sinabi ko na itingeni kaya kayo, bayo pa mapalyari. Bahan po ang mapalyari na maniwala kayo. E kung napakakabapay sabihan ko kaya kayo, huling daratang ning pamuntok, ning yatong iti. Anayang upaya ka na ako. Dapat daratang ya, ban akilala na ning yato. King kaluguran ke, ing ipa, aking daratan ko, ing yuyutos na kanako. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Makiramdam tapo king humilyo. Sa showbiz, minsan po na rinig ko yung kwento ng isang dating sexy actress na pag nag-asawa siya ay tuluyan na niyang iniwanan ng, sabi niya, magulong daigdig ng show business. Kasi mas gusto rin daw niya ang isang mapayapang pagpapamilya. Kaya nung nag-asawa po siya, ayan, tinalikuran na ang show business. Kasi para sa kanyang paglalarawan, ang magulong daigdig ng show business. At naisip ko lang, iniwanan niya yung magulong daigdig ng show business, ng showbiz. Tahimik naman kayang naging buhay niya bilang may asawa. Baka iniwanan niyang magulong daigdig ng showbiz, pinasukan naman niyang mas magulong buhay ng pagpapamilya. At hindi po ako nagkamali kasi later on, nag-iwalay din silang mag-asawa. Iniwanan ng showbiz sa inaakalang kung mag-concentrate sa pagpapamilya, mas tahimik ang buhay niya. Pero hindi pala. Nambubugbog ang asawa niya, nambababae pa. Pero ito po yung inaasam ng bawat isa. Ito ang hinahanap ng bawat isa, ang mapayapang buhay. Kaya pag yung pong mga taga Maynila pupunta sa mga baryo at makikita yung palak na buhay ng taga baryo sa isang sakubo. At tapos doon, sabi ng mga taga Maynila, ito yung masarap na buhay, ang tahimik na buhay sa baryo. Yan, nakikita ang bundok karaya, yung doon tiyang tanim ng palay, tapos nagpapakain ng mga manok. Sabi nila, ito yung tahimik na buhay. Pero hindi ko nga alam kung sila ililipat dito sa baryo, kung magiging tahimik nga ang buhay. At baka paghaharapan ng buhay sa baryo, hindi din nila makakayanan. Pero anyway, pare-pareho po. Parang yan ang lahat ng hanap ng tao, ang mapayapang buhay. At kung minsan, hinahanap yata natin ang buhay na mapayapa dun walang gulo, walang conflicts. Pero meron kayang ganon? Yung walang problema. Meron kayang buhay na walang problema. Meron kayang buhay na walang manggugulo. Kasi pag lumipat dito sa baryo, baka aaway naman ang taga-baryo. Meron kayang ganon na perfect life na walang gulo. Nung nasa
nakadesisyon po ako ng Candaba. Kakwentuhan ko yung mayor ng San Luis. Kung bakit gusto pa niyang magiging mayor, gayon ang gulo-gulo ng politika. At sabi ko sa kanya, ayaw niyo ba ng tahimik na buhay? Sabi ko. At alam niyo, sagot ng mayor, sabi niya, hamong sabi, kung gusto mo ng tahimik na buhay, kailangan mag-rest in peace ka na. Kung gusto mo ng rest in peace ka na, mamatay ka na. Kasi habang may buhay, habang buhay tayo, siguro hindi mawawala yung mga conflicts, gulo sa buhay natin. Kaya sa politika, siguro sa pamilya, nandyan lagi yan. Kaya ito ang Panginoon, ito yung hangarin niya sa atin, sa ating ebanghelyo ngayon. Ang gusto raw niya ibigay sa atin ay ang tunay na kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang kapayapaan na hindi makukuha sa mundo, hindi makukuha sa alak, sa pagbabakasyon, hindi makukuha sa pera, kung may pera ka na, sa mga ari-arian, kasi baka akala ng iba, pag mapera na, marami ng ari-arian, mas payapang buhay. Kaya kung magandang bahay, mapayapa na. So hindi pwedeng manggaling dito ang tunay na kapayapaan. Kaya dito, ang Panginoon tinitiyak niya sa kanyang mga lahad, ang kapayapaang ito, na sa kanya lang manggagaling. At sa atin pong unang pagbasa, parang dito nakikita natin yung bigay na kapayapaan ng Panginoon sa mga buhay ng mga unang alagad. Bakit? Kasi dito po nilarawan itong ating binasa, magulo ang buhay ng mga apostol. Dito si Pablo, pinagbabato siya, tapos kinaladkad sa daan. Akala patay na, kaya iniwanan. Kaya iniwanan siya sa daan. Nung makita siya ng mga kasama nila, kaya patay na, biglang bumangon, tumayo. The following day, nangangaral na naman. Pagkatapos pa lang siyang binato dahil sa kanyang pangangaral at kinaladkad siya dahil sa kanyang mission na ginagawa, the following day, sige na naman siya. Kayong parang magulo ang buhay ng isang mangangaral. Kasi mayroong mga di tumatanggap sa kanila, mayroong kumokontra. Pero yet, ano bang nandoon sa mga alagad na ito kung bakit tuloy pa rin sila sa pangangaral? Gusto ko pong pasukan ang kanilang, balikan ang kanilang sitwasyon. Para sa akin ito, dahil magandang relasyon nila sa Panginoon, dahil punong-puno ang kanilang puso ng presensya ng Panginoon. Sa kabila ng magulong ito ng kanilang pangangaral, mga kumokontra, tumatanggi, at dito, lumiligalig sa kanila. Still, they continue preaching kasi mayroon silang kapayapaan sa kanilang puso. At itong kapayapaan ito para sa akin ang galing sa Panginoon. Na makakamtan lang ng isang taong may magandang relasyon sa Kanya. If we have good relationship with the Lord, kasi madali tayong magpatawad pag ganyan, madaling magpatawad, madaling ilagay ang ating buhay sa kamay ng Panginoon. Kaya ganun, nawawala yung ligalig. Kasi gayong alam nating nasa kamay din tayo ng Diyos, wala tayong dapat ikabahala at walang dapat pangamba. Kasi sa kamay niya, tayo ligtas at magiging payapa. Kaya yun po yung nakita ko sa mga lagad. Nilagay nilang kanilang kamay lagi sa kamay ng Panginoon. And sana ganun din ang sa atin. Magiging payapa lang ang buhay natin kung ito lagi nating ilagay sa kamay ng Panginoon ang buhay natin. Matutong magpatawad, madaling magpatawad sa isa't isa. And the Lord will give us the gift of peace, not just in the next life, kundi lalo na sa buhay natin dito sa mundo.
Amen. Ngayon po ating idulog sa penitong mga kailingan, tayong lahat na ninanais ng Panginoon na magkaroon ng isang mapayapa at tahimik na buhay. Buhay na kung saan siya'y pinupuno ang ating puso ng kanyang presensya at pagmamahal. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginong men at busking yatu, pakiramdaman mo kami. Ginong men at busking yatu, pakiramdaman mo kami. O ibang malugod, tunay mo keng liguron, inya binyeme, in kabubugtungan mong anak, bani kabus na kami. Alilan mo't gawan malugod, ding maymut ming puso, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginong men at busking yatu, pakiramdaman mo kami. O maligayang Ginoong Jesus, pusanan mi ang krus, at mipaho ko ka rin, para kingkaya kaming kaligtasan. Saupan mo kaming mamusan, kingkaya kaming krus, aldo-aldo. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. O ibang Ginong men at busking yatu, pakiramdaman mo kami. O banal na Espiritu, inyang meteya para kaya kami king krus si Kristo. Pinyene kaya ko, ing mabilog ayatu, ban pasiglan me. Manuknangan ka kaya kami, at ituro mo kaya kami ing katutwan. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginong men at busking yatu, pakiramdaman mo kami. O lubos mayupayang Diyos, saupan mo rin kaya kaming pumuntok, ban pisan metong daka. Lasakan mo ring sablang sagabal, amanyagsag kaya kami, at sisira, king pamiyutos, ning metong at metong. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginong men at busking yatu, pakiramdaman mo kami. Ngeni, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Oy, pamingat siya banwa, biglat mo ring pasbol, ning alanganga, para kaya kami, kapamilatan ng pamaglupig, ning bugto mong anak, king kasalanan at kamatayan. Ning panalay na inagyag ng ipayabot ni Keka, ning banal na Espiritu, may pakibatan na sana, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ito po makasadyang mag-offer, tanakantana po. Maging pinapening pamasaya, maging alak ni Kekang lugod, maging dalit ni Kekang tulang, maging Kekang katawan o Ginoo. Lawet me Ginoo, tinapening lugod, pira-kera kaya, tinapening puso, tinapening liga, gawan mo ng pinapenaning biyen. Maging tinapening pamasaya, maging alak ni Kekang lugod, maging galit ni Kekang tulang, maging Kekang katawan o Ginoo. Manalang kay pakamalang kapatid, banti kaya katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo, itindaon ka rin gamat mo. King kapurat kaligaya ng kayang lagyo. King kayang katamig kasaklala at yung mabilog ng Santa Iglesia.
Oy pamimig na lang, tanggapan mo reting ayin na iba't king kekang Santa Iglesia, ing maulang tula, ababye mo kaya kami, mirasana, king kayang kaganapan karimbanwa, itinganadan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginoo man tabi kaya kayo, At keko ang yat timurin. na yorem puso yo. Makayat nga no, King Gino. Pasalamatan tayong ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dakang paratit numang kanino ipak, Diyos king alangang lubos maipaya, pupurian dakak ng lubos maragulatula, kaniting panauning Paskwa, inyang ikristo meging sakripisyo Paskwal niya. Ing tunay kordero milalako, king kasalanan ng yato, king kayang kamatayan, sinintang ng kaya kaming kamatayan, king pamanyo bilang miyebye, linarin at binalik, ing kaya kaming biye. Ulinita ka beri sa Blancoro, ring anghel karing banua, dadalit ning kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banaling Gino. Diyos sa mayupaya. Itnuem banwa tinyado king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang hilang yuning Gino. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingaing king espiritu mo, ban para kaya kami madyalang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinuha ning tinapete pasalamat siya kaya ka. Pira, sunod binyene, karing kayang disipulo ng anam, tanggapan niya iti ko ang anat kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyin yung kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya. Yung daya ning bayi talaga hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kayo, para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapat niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ginuging kekang krusan, amalyuping tinaus mo kami. Ikang talapagligtas, Hallelujah. Ikang talapagligtas, Inyang inigaganakan mi oy pa ing kamatayan at paman nyo binang may biyaning anak mo, daramya kaya kay ting tinapin ing diyating karis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Papang mabaming pagamuha mo, kingi kaming sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakan mo na naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing niya, talungadan di Elisa, Florentina, Consolacion at Amelita. At ing alapang miyang mo na biye, tanggapan mo sana kayong maligay mong harapan, pakaruluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kim malumong kaburian, kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambehan at kaya, impang mayupayang tutu, kagawing banal espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen, Amen, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Hallelujah, Amen. Mapaminto king amahin talapangabot sa may buging banalan turo, nga tamangining mangangas sa manalangin.
Kami, Chukaban mo, isamba niya lagyo mo, natangkay kami kayarian mo, ipamintuan yung loob mo, ket isulip antiban mo, ingka kanan mi, king aldo, igemo ke kami, king aldongeni, amponi patawad mo ke kami, ring salam keko, anti pa matawad mi, karing mi kasala ke kami, nangayon mo kay paisawag kintupsu, anay kabos mo kami, kisablang maro. Ikapos mo kami o ginukisablang marok, madugad mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kay kain kayarian ating kawipayan. Niligaya manggamang king ang langgo. Amen. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakon ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Na mo sana babalik dan din kaya kaming kasalanan. Naning labing may kasalpantianan kaya kang iglesia. At pamayapan may pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At keko ang timurin. Di po may kakapatad, masyata mga pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga po. Kordero ng Kordero Diyos, Diyos, sa milalako, king kasalanan ninyato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ninyato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ninyato, giyem ke kami, ing kapayapan. Ning malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato. Noon tang makakilala at makasadyang tanggap kayo, kaniting banal ng hapunan. Ginoo, ekumatang pantanggap keko, dapat kekas may nga mano mo, kumayap na ako.
Alakad tapo. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, balikdan meng mitmong ganaka, ingke kang balayan, at kapamilatan dareting miseryo ning kaya kaming pangakabus, miras kaya sana king ligaya ning pamanyo bingne. Itinganadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At keko ang timuri. at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutong ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. may harining kakatang kapag masusyan, umita ng king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King King Diyos. Diyos. Sa pong salamat at bingin Diyos kaya ngayon. At ang gabi po, maraming thank you. Aldo, Aldo, kang Maria, kagaling at masinta, uling yaing kekenindo, malugod kekentutu, kingalise pamamuri, kingreyang matas dili, ausan niya birhenindo, malugod kekentutu, kingalise pamamuri, kingreyang matas dili, ausan niya birhenindo, malugod kekentutu. Happy birthday, Raysan. Raysan, happy birthday.